Jo ajali gingene i lok me cako wer pol wer ma iwinyo kiwero kany kono kiloko doko templet orijinal-le nongo tye oa ki i ajali kadi naka pol wer bwola ma ineno kiwero-ni orijinal-le nongo oa ki i ajali dok myel bwola kikome jo ajali aye bene cako. Jo ajali ma cako myel bwola pe gin aye bene ocako ni an wan ludito tin wacako ni ocakke ma lalam mere ma kare ma arum odwong oto wode ma kilwongo ni Okidi Lugongo Moi en aye oleyo ker pa arum odwong Okidi dong tye rwot Ento ayom ocako kelo bal i kom poti pa dano, dog poti area luyagi area dog opoto apoya kenyo en aye jo-ni gibedo iye tye cok ka in io kona abicel kenyo yo acuto kongi-ni kinyutti kakare ni kakany aye nen polle nakanaka i dog dag olik kinyutti ni kakany eni aye ka ma Eni aye kilwongo ni okot apwa eni kilwongo ni luya eni lela arota eni anga gitye kunu naka in iromo niang ni ngo ma tye ka timme iye nongo ayom obedo ka balo cam ngo ma dano puru lwak dong ocwalo ripot kokogi bot lukwena ni gucit guwac ki rwot ayom tye ka balo camgi-o. Tye ka balo ngo marac adada rwot owaco ni woto ki ryemo ento ka ma yam gibuto iye-ni wukoko ngat mo pe owang ki mac koko ki tung ca kunu gubed muru pe ngat mo oo kunu pe guyelgi bene dano otimo kit-teno oo naka i dwe me apar wiye aryo ma cito i acel ma lum dong otwo. Maber adada dano bene nongo dong en ngo manok ma gin guyelle kwede nongo dong gucoko gudwoko i ot dong i dero kare ca onongo gitiyo ki dero ma pe kutiya kit ma obedo dano tiyo kwede-ni dong Rwot ogolo oda olwongo kono ni twero ogolo twero ni dano guri milo raa in ka iriyo in icung kany kikwano tyelo abic luwot dok cung tyelo abic luwot dok cung nakanaka kilworo ka ma yom tye iye-ni ma ka apima ki radius kabedo-ni kare-ni ci iwaco ni radius-ce tye 150 meters nyo ni 300 meters diameter kilworo ci ma dong ka ma kicako ryeno dano ki iye ni oo muromo ci kigoyo latin bul ni ting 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 wek jo ca ni guwinyo ni jami dong tye kuto mac ci cwinyo mac lawang acel rap mac ogango dok kuca owango ayom ayom ma onongo okato woko ocito i cafari keken aye odong mukene mudong lutino mege angagi ma gudong i gang keny weng guwango wadigi ma obino ki i cafari gurune jo-ni guo ento cwiny ayom ocwer in io ka wi gangwu nongo man oto man oto ayom okok lyel nino cabit acel odiko nongo ayom okato woko ai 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 nongo timo cingi kuman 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 kilwore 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 dano ito i wi kidi tye ka neno kit ma yam gitimo kwede yam mo olok kine ca abic abicel yam gidok cito. Ayom dwogo woko cawa aparacel me cito apararyo yam bino ka medde ki koko pi cabit acel lutino ocako poro tim pa yam meno enoni kilwongo ni labang myel lyel i acholi nongo kilwongo ni labang. Ma en myel eni gin owaco ni ayom tye ka paro ngo lutinogi ki luditogi ma owang ngat ma ogolo twero kilwongo ni rwot kidi lugoro moi lugoro moi ka dong ogol twero ki teni wer dong gucako composing wer ki nying rwot okidi okidi ye wek adong kena ye an adong kena tela cing do okidi lugoro moi tye ee okuto apwa omaka matek ateka okuto apwa okidi lugoro moi okidi ye en aye te okuto apwa kenyo aye yam owang iye co oweko iwiny lwongo mogo matino tino ma ibedo ka winyone ocakke mere kumeno now lutino tye ka myelo gini ludito ocako neno tim pa lutino-ni lutino gitimo odok kwo gitimo i wi keno ka otimo odok kwo i wi keno gigoyo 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 Ludito ocako modifying gin-ni wek obed maber ludito ocako modifying gin-ni wek owinye mamit jo-ni ocako yubo kom bul i kome gin bene pwonyo ki myel ki lutino kacel ludito myelo gin onongo myel mit gucako myel guporo reko teng bul ma ineno gireko-ni meno giporo koko dog gini. Dog winyo ma kilwongo ni toli jo mukene lwongo ni karole ma ka ineno karole tye i wi yat en timo doge ni kek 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 i wi otyeno ma nongo gin dong tye i wi okira malo ma nongo gin dong tye ka buto kodi koko nongo enoni kikwanyo kidilo i kom bul aya koko kagara ka iwinyo ca me tuko-ni kit agara kok kwede kiluco tyen jo wek owinye in imyelo awiloni bene obedo ka tic tyeni ki piny gubed me tic kany in bene igo bul ento nongo myero icung ma nongo itego wii ka oo i ca ma kilwongo ni myel ma kilwongo ni labala-ni en aye labang ma nene con-ni inongo dano dong lokke gimyelo i citail kit ma nene ayom otimo kwede i acakki myel. En aye kimyelo labang ma bwolo gin oketo citep me abiro tye abiro me acel wer dore ka in pe idore ki giwar ci idore ipako gangu ka icito i poto bar inongo lubarwu me poto bar tye ka ityeko lubaro me poto bar icito i laya matidi ma nongo lawala pud obedo arot arot ka ityeko lawala ma rot rot Tye mono ma kilwongo ni laya madit kilwongo ni anyodo kigoyo woko mukene tyen aboro mukene tyen abicel mukene tyen adek mukene tyen apararyo mukene tyen pyeraryo angwen gilwongo ni anyodo laya madit ki i ngeye gidonyo woko i labang ma en aye labala ka kityeko labala kidonyo i aura me yweno kor jo. Nongo gimyelo ma giwure kacel pe gidyere ka mo mabor gitye ka myel kacel ento ginyuto talent aye kit me gonone ki lago min bul dong pilo wiwu miniwu bit maber ki lutino bul bene kok maber nongo irukke maleng adada jo-ni gucako myel bwolagi-nio kare ma gin dong tye ka myel jo-ni omyelo ki rwok dong. Ento kakare bor ki nget gang pa Rwot, Rwot owinyo gin-ni, gin-ni kokone pe niango wiye, ocako oro luwange myero gin gucit onen ngo ma tye ka timme nyo tamo ni atak mo aye tye ka bino ci gicito ginongo jo ma paco keken aye bene tye ka tuko jo ma paco ma tye ka tuko-ni Ginongo bene ngat mo apat pe ni wun wutye ka timo ni wan watye ka tuko ci tum kidwoko ripot bot rwot ni aa dano ma paco jo ca tye ka tuko tuko mo ma tuko ca mit ma pe larre ni kong wukel tuko-nu kany kitingo wa ni wun wucwal tuko-ni wucit wutuk i nyim rwot kicito kituko i nyim rwot ma dong gituko i nyim rwot onongo ni gin mit. Rwot ocako waco ni myel-le dong pe gimyel ka mukene ka gimito myelo gimyelo i dyekal bote odoko kilwongo ni myel pa Rwot ento Rwot aye ocako nyinge Rwot kit lugongo mo aye ocako nying myel. Ni gin-ni myel obwole ni ngo? Obwole ni gwok me rok mo aye tye ka bino wek kilwongo ni myel bwola co nyinge dong ogak bene kumeno ki jo mukene ni myel bwola myel ngo gini citeppe ducu citep by citep en jo ajali aye ocako en jo ajali acel-li i kare ma dong kwin me England mito bino i Uganda ka yabo Owen Falls Northern Province Commissioner nyinge dong kono bwana Wycliffe pe aniang ocako organizing ni myero kilwong lumyel woko weng kong ki i Acholi kiyer myel maber ci ki i agago kany kicako tere ki lumyel kong jo ma gibedo kacel calo jo Ajale, jo Adilang ki jo Otongo Gin ka opyemo kengi, gupyem kengi jo ajali oloyo, jo otongo namba adek jo dilang namba aryo kite dong obedo ki tin-ni kicako yero ladit wi tuko kilwongo nyinge ni Odit ma wod jo ajali ka rwot meno eni mwaka pyerabic wiye angwen. Dong kimito cito ka wiro kwin ma obino ki i England obino i Uganda me bino ka yabo Owens Falls Dam dong kikwanyo ki i agago dong ducu kitoro Dilang division kengi Payamol division obedo kengi Lira pa Luo division obedo kengi onongo kilwongo ni pa der pa Luo jo Parabongo bene obino kengi jo Adilang division aye oloyo ki myel bwola man aye influence pa jo-ni eni ma nene gin aye ocako myel bwola-ni Gio gicito Gulu wek dong inen myel mere ma dong miti jo pa Tiko bene oa jo Bor bene oa jo Puraa bene oa kono pa Ayero bene oa ento kinongo ni myel ma a ki i Agago gin aye oloyo ma onongo gin gidonyo i bar ki wer ni acamo kalara arubo ki nyige-ni now kicwalo jo-ni kono Kampala kono Entebbe ka ma gin gubedo iye bene pe dong nya ento giwaco ni ma dong gin dong oo dong otyeko neno gin giwacci myero dong gimine namo kom dictrict aparaboro jo ma luloka bino gin tuko jo kwene tuko alokke anga gubedo ka tuko bedo ka tuko bedo ka tuko actually pud dong pud odong kenyo kwin obedo mere kuman mot naka bene pe dong yenge bene ni kono gin ango tye ka neno mere tuko-ni tye malo i wi gurofa malo nen kuman. Kit macalo kibedo ka tito kwede ki history-ni ento ma dong ni acwel dong obin the last group pien pe romo a kadi bed myel-li dong pe mit ni kicako canyo myel bwola naka kwin oa woko malo ki i gurofa obino naka obongo kono oudo ki cinge. Ki winyo mitte myel-li naka olwongo bene ni kicwale jo mumyel-li gin kicwalgi kwene kore wa i London ma dong myero gicit tung kunu i London odito oto woko ci kileyo kakare ki omaro lukwang omaro lukwang cwalo jo ma myero gulok kor kwin i London man oa ki i airport pa jo Ajale pi kelo tuko mamit.